Aka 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 okonye omonto tari aka nabo okorosa ominto nabo okorosa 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 okonye omonto otari nabia. Nki? Gosuma gwesuma suma buna ekebeti. Kwandoreire nyomenda ande? Tigoseka. Yaya bono gwaikire ase ogochaka korigereria nyomenda, Ah, yaani ng'a okomorigia okomorigia buna omonto okwebisa. Aye omete igoro botuko tinaraire nyomba, bono Nkwarere ase ki? inde sure nchake korigia bono iga seriously. Ah ah, nkwarere nyomba ase ki? Agoserete? Ah, ng'a nanyorete ekiombo gete maate aria, nkarora tiga ndenda ndakore obosari one two iga alafu manya komanyete nyomba eye nere nyomba aria. Oria nabo ara arachomoke edageka ende yonsi bono, tiga ndaaka iga one two three, ndore buna nko maintain ebinto lakini, ning'wete buna inche akorigia ekenyoro. Yaani egento gwakorire kwang'eire news ibere, bwango bwango otari gontebia ng'a breaking news. Ng'a nyomba ere nyomba amenyete, nyomba more nere bono, yaani mwaga amenyete. Omwana are nyomba eye, lakini oyonde. Alafu ngwachiete gokora obosari. Eh, chirento. Okorosa, omwana ominto nabo okorosa, nabo okorosa, nabo okorosa, ya oko okaratiga inche nomanyete ng'a emiaka enke enke twanyomanire na Gesare. Ya okonyoma amatuko atato, three, kwa naende gwachaka go- go- korigia ebibengi isiko. Egietete ebahati embe bono Ah, nkebengi nkarora ki eke, nkebengi ki eke kwa omoiseke omwabo buna aria. Akarasa aye tiga ngokanie egento kia Nyasaye ekeene pi, toenda gokuna nyomera. Gose nabwate oborito bwao? Tomokuna, onye gwakunete omo egesare keria kia mama aria, tomokuna pi, tomokuna. Ase ki? Tiga omwana aiborwe kare moyo, are buya. Menye naki bono? Ekiagera oria nkwenda are. Tomokuna. Menye naki bono? Gose omwa gesare kia mwa mwana kwantebia? Tomokuna aye. Ase ki? Egento nkere gekorokwa ng'aki mother to child transmission. Eke ninki? Aye bono buna ore iga, bono okune nyomenda iga, omwana oria agocha kare positive, HIV, HIV. HIV, HIV. Aye bono koansire bono chistory chitaiyo. Tiga ngotebie Tiga ekeene. gopimera abanto amaiso nigo Tari nigo ogopime. otebete narwarete. Okay. Nomanyete Kwanza ni- o- oko- Ah, ah. okange kwambori naki ntube press gwachiete gose nkwabete chitube. Ono chitube. Ngotebi naki eh ntube press gose egene nayo chitube. Tiga koichoria ribori naki naki. Ah, na tiga ngotebie yaa nomong'aini ore naende Nabegete nkorora ng'a chitube. nkorora ng'a gwachire ng'umbu naende koiranire. Nachete Chitube echi tube togotomerwa gocha Africa chitatoboka matunda moino. Ah, ah. Bono ngose ebinto biria bikogo aye aye ore bo aye ore buya. Tinatumiete chiga chia Ah, chia yeah. gose chinaki ne natumete chire quality. Kwanda bono opimwe, agwo gose na ebinto biria bigotanga ng'a to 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 Karatiga namang'ana ayio kwanza. Nyomenda ng'ai Karatiga are. tokuna nyomenda. Sawa tindi komokuna Kwanda naende kende motebi ng'ai bono are. iga kwa kwarure ebibe ngima. Esike tata naye bo bono ngocha goteba into naye Ah, bono ng'esike. Bono Bono ng'esike eki karuga bono karuga. gochia goteba bono Karuga nyomenda. nkore ebinto biria nagokora. Bono eki ngochia goteba Tondama nyomenda. yaa tondama. Ah, bono Ng'aki eki ocha ngochia gontebia ng'esike bono ting'esigeti. Bono Gose namasikani akogera ngogotebia ebinto nkogotebia. Bono aye bono inki ochi komoteberia? Bono ngocha ngotebie Sawa egento tindi buna komotebia lakini buna ekise toigwananire buna bu toigwananire tokuna omokungu ore omote igoro ko tomokuna na obochafu obwo. Obochafu inki nabo nkwenda ng'esibie mbe fresh ngese. Bokungu Ninki mboro. bono otagete nki nki gwacha komboria buya buya? Nacha okobona ki? Ngai abererete. Ekiagera Nyomenda. naigo nkonya ko Nyomenda chinsa namorora, chinsa namorora arenge abogoretie amoro agotira gochia rogoro. Namobori ng'aki okwayerera iga naende go agontebia ng'a agiramorete, agontebia ng'a ne chinko agochi goatia egetunu Chinko. kegoro rogoro. Chinko. Eh. Bono igo omoro oyio onye kanyobwate, mbuya notamorigi, ekiagera ngokorigia are na goika akonyore bono. Bono mokorigani mwensi, ngokonyora are, ngokonyora are. Aye bono naki oche ngokora? Nkoraenda missing? Inche egento nagotebirie egetang'ani, tokuna nyomenda. Sawa lakini bono arang'umera bono iga gose inki bono iga bono iga buna tore iga bono inki orang'a advise nkore? Onye oyote kabwate omoro inki ngokora? Egento nkogoa advice nkeri ng'aki, make sure takonyora ekiagera gakokonyora aro, Nonya na ebirusia ebi kwanyorire mbigogoita, orache onyore ng'a ne. Gaki. Roche kwainokire tata, omwanchi. Naminto nabo okorosa gochi naende ekero Kwainokire? ekero mwameranire igo omanyete, ekoba rahisi, inchu inchu ngote. Ekero Nyasaye are ekero Nyasaye omoire ng'a aye Ayubu, Nki? bono ririro pudi sipudi ripatwa shika shikwapo shikamana. Nkwenda ong'ente korende. Ikaransa. Gwasusuka gochia moino tonkirire timanyeti ngai ngai okorwa. Mh. Eh Ayubu, Ayubu, karenga nakorangeiri. Kabere. Rero tinteti kwomana tindi tindi nguru, tindi moeso. Ntete ontebi, inki otete ngokorere obere nyomba? Ndikere elisti, ntebi kere gose ntebi nabo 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 ngokora movaed provided obere nyomba. Ekeene, ekeene pi nse gokorikera elisti, Eh. nabo ogorasome mpaka etaya erime. Etaya nabo ekorima, ng'ute ekege ng'a ebibe ebigenga mbiyekwerere chikoni eh? Ntete ong' ong'erese, ontebi ng'ai okorwa, ng'ai kere gwantebirie ng'ai okorwa, omanye gontebia ng'aki otete nkwonchi obere nyomba, tinteti kwoga, nteti kwomana. Ene Intokwana nyomba ng'i. No- noroche buna kera ase ogo oo boikaransete iga na osoro, ntete okwane buna kera ase okwane ase eng'encho naro abategereire egeka, ng'erese bono. Ekeene pi. Tinteti kwo kwoga, naende tinteti nkwaka amakomo buna anarete. Sawa. Ase ogwansera, iga nko- nkosaba okwabera gaki ng'abere, ase onsi Nakwabeire mpaka narosire, ntebi ng'ai kwarenge, ong'e erisiti, ase eng'encho ntete obere nyomba, gose neba kogosoka gaki, kwairana. Ase eng'encho gwantesire, eh, obo tari bogima natete inche, gwantesire gaki Ayubu. Ekeene, ekeene aro pore, pore ase ogotesa, inki nakagerete gose nekere iga. Eshetani ocha iga tu agasoa. Gaki mong'ache setani oyo. Nkai are ning'ende amobete ritima akwo. Tinkomanya are ekiagera nainche. Ase eng'encho ogoteba ng'a Tinkomanya nsetani ase oyo. aruete ekiagera, Eh. ekeene pi inche tinarenge iga. Nkwarenge iga. Aye. Bono ntebi inki giakobera, inki giakonyora, egere gaki ngo ningosaberani. Ase eng'encho nkwenda ande ekanisa. Eno, sawa bono, nare kogosaba korwa rero nachenchire. Aria onsi pi nagokoreire, nkosaba okwabera, ng'abere tomenye buna twarenge korwa kare. Nakwabeire. Ningwanchete ekeene kia Nyasaye lakini neri twamatemo akoracha iga, anconfuse by the way antantani, lakini aro narigereirie rero, omoika nabo ong'ichera, Nabo oroche ng'a kwangoseire. Naki narenge koboreria osoro naki, nkai ore, ng'iche nko ngosaba okwabera ekere na ekanyomba nanyora toiyo. Chinsa nare gokonyora enare gokorabi pi, nkwong'ende echela. Bono Nyasaye aywo, nomuya. ntete nkoborie iga, naende tong'aina. Riria nakoboretie igoro y'omosike omonari ng'aki gwantebetie, egetanda gwachiete komosibera eh? Alafu, korwa agwo, ntebie ase eng'encho ning'igwete estory eng'ao, ng'ere esemo. Ekeene pi, to totera chistori chia abanto, nabo nachiete ngachia komosibera are egetanda ekeene pi. Mogasiba mogakora bono mo- bono mo- moga- mo- mogasoa gotira igoro eh? Ah, ina- Nomanyete omwa nomanyete abana baria ebaigwete bobe, eh, nomanyete ebaigwete bobe, ebarwarete, babwate embongi. Aye bono gwakure. Aya. Mm? Aye, o- onye mwachiete onye mwachiete gotiri, Ah, inatireti Gwakure. aro pi. Mm. Inatireti. nore noboene. Nekene. Mm. Kene Sawa. kene to. Inche onye gwantebirie amaene, sawa. Maybe ngochia nakwogerera naki ogochiera. Rero tindi gokwomania. Nakwabeire. Bono ntebi, inki naende otaete, yaani ngokorere egere obere nyomba, nosoka gochia paara iga agwo noika obache amaate, kwainyora naki, nyomba ende nyomba are. Nabwenerete ni naende nagotebetie omwana natete okorora, nintete omwana omosongo. Ntebi bono. Saa ege egento eke ndagotebi, nekemo gioka, onye kotaete nkwe nkorokie egento keria orankorere ti tingosoka korwa nyomba, otokoenda nkworokie practically. Bono, ngai bono kere ase ore buna ogundete iga ore koko eh, ngasi ki eye kwabwate? Amatobori naye ngosomba amato aya. Nkange echi kwarosirie? Ebantebi nchiere baadaye. Ekero Bono buna ogundete igaa, aye nomonto kweri? Eh, bono bose iga abanto ebagokora batebe ng'a tindi tindi gokora gasi yane. Naende ekero ogosoka korwa nyomba orabete, engosibieti ore buya. Kogosoka gokoirana oonge eguto. Nabere gaki. Bono naye ngocha gosibia gose na omwana ngosibia? Ataratoka bono nabo okorandenda. Inche inche narosire, naende omanye na naisire korosa bono korwa rero. Mbwate ki? Korosa baba. Mbwate ki? Mbwate konya toteti nkure. Nki okure? Timeti ng'ai okorwa, timeti kera ase mbinto ki obwatete, takombwata, naende ogundete. Inki gwantebia bono kegonchia omoto? Eki nateba, togende nyomba, alafu otokwanere amang'ana aya bono ase obogare nyomba. Obe tokoenda, etuani eria gwatebete eria gwatebete tokwani okoranyenyera, Totige ng'a kwoni omosori naende? ng'iterere obororo. Totige kwoni? Gese egwatete etuoni ogende ominere etuoni. Yaya, bono ontete oende onyenyere, onye ndoseri, inywe omosori ng'iterere obororo. Twende, nkogochia ang'o. Imoka gochia twende ngosibi buna ogundete, bwata ki tagobwata, tagochia. Yakong'a obosooku baba. Tagochia. Ningwanchete. Gochia.